Henryk Sienkiewicz, Latarnik, część czwarta. Czyta Marek Szuta. Ale nadeszło przebudzenie. Pewnego razu, gdy łódź przywiozła wodę i zapasy żywności, Skawiński, zszedłszy w godzinę później z wieży, spostrzegł, że prócz zwykłego ładunku jest też na paczka więcej. Na wierzchu paczki były marki pocztowe Stanów Zjednoczonych i wyraźny adres Skawiński SQ, wpisany na grubym, żaglowym płótnie. Zaciekawiony starzec przeciął płótno i ujrzał książki. Wziął jedno do ręki, spojrzał i położył na powrót. Przy czym ręce poczęły mu drżeć mocno. Przysłonił oczy, jakby im nie wierząc. Zdawało mu się, że śni. Książka była polska. Co to miało znaczyć? Kto mu mógł przysłać książkę? W pierwszej chwili zapomniał widocznie, iż jeszcze na początku swojej latarniczej kariery przeczytał pewnego razu w spożyczonym od konsula Heraldzie o Związku Polskiego Towarzystwa w New Yorku. I że teraz zaraz przesłał towarzystwu połowę swojej miesięcznej pensji, z którą zresztą nie miał co robić na wieży. Towarzystwo wywdzięczyło mu się, wysyłając książki. Nie mógł pochwycić tej myśli. Polskie książki w Aspin Wall. Na jego wieży, wśród jego samotności, była to dla niego jakaś nadzwyczajność, jakieś tchnienie dawnych czasów, cud jakiś. Teraz wydało mu się, że jak ożywczym żeglarzom wśród nocy, że coś zawołało do niego po imieniu, głosem bardzo kochanym, a zapomnianym prawie. Przesiedział chwilę z zamkniętymi oczyma i już prawie pewny, że gdy je otworzy, sen zniknie. Nie, rozcięta paczka leżała przed nim wyraźnie, oświecona blaskiem popołudniowego słońca, a na jej otwarta już książka. Gdy stary wyciągnął znowu po nią rękę, słyszał wśród ciszy bicie własnego serca. Spojrzał. Były to wiersze. Na wierzchu stały wpisane wielkimi literami tytuł, a pod spodem zaś imię autora. Imię to nie było Skawińskiemu obce. Wiedział, że należy ono do wielkiego poety, którego nawet i utwory czytywał po 30 roku w Paryżu. Potem, wojując w Algierze i w Hiszpanii, słyszał od Polaków o coraz większej wzrastającej sławie wielkiego wieszcza, ale jak przywykł wówczas do karabinu, że i do ręki nie wziął krążki. W 49 roku wyjechał do Ameryki i w awanturniczym życiu, jakie prowadził, prawie nie spotykał Polaków, a nigdy polskich książek. Tym większą też skwapliwością i z tym żywiej bijącym sercem przewrócił kartkę tytułową. Zdawało mu się teraz, że na jego samotnej skale poczęła się dziać coś uroczystego. Jakoż była to chwila wielkiego spokoju i ciszy. Zegary aspinwallskie wybiły 5 po południu. Jasnego nieba nie zacierała żadna chmurka. Kilka mew tylko pławiło się w błękitach. Ocean był ukołysany. Na brzegu fale zaledwie bełkotały z cicha, rozpływając się łagodnie po piaskach. W dali śmiały się białe domy Aspin Wall. Cudne grupy palm. Naprawdę było jakoś uroczyście, a cicho i poważnie. Nagle wśród tego spokoju natury rozległ się drżący głos starego, który czytał głośno, by się samemu lepiej zrozumieć. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twoją w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Skawińskiemu zabrakło głosu. Litery poczęły mu skakać do oczu. W piersi coś urwało się i szło na kształt fali do serca wyżej i wyżej, tłumiąc głos, ściskając za gardło. Chwilę jeszcze i opanował się i czytał dalej. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jako mnie dziecko do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twą opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszo do twoich świątyń progu iść za zwrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem do ojczyzny łono,
Zbrana fala przerwała tamę woli. Stary ryknął i rzucił się na ziemię. Jego mleczne włosy zmieszały się z piaskiem nadmorskim. Oto 40 lat dobiegło, jak nie widział kraju. I Bóg wie ile, jak nie słyszał polskiej mowy rodzinnej. A tu tymczasem ta mowa przyszła sama do niego. Przepłynęła ocean i znalazła go samotnika. Na drugiej półkuli, taka kochana, taka droga, taka śliczna. Wyłkanie, jakie nim wstrząsnęło, nie było bólu, ale tylko nagle rozbudzona niezmierna miłość, przy której wszystko jest niczym. On po prostu tym wszystkim, tym wielkim płaczem przepraszał tę kochaną, oddaloną za to, że jest już tak, że już tak się zestarzał, tak zżył z samotną skałą i tak zapamiętał, iż w nim i tęsknota poczynała się zacierać. A teraz cudem wracał, więc się w nim serce rwało. Chwile mijały jedna za drugą, a on wciąż leżał. Mewy przyleciały nad latarnię, przekrzykując jakby niespokojne od swego starego przyjaciela. Nadchodziła godzina, w której je karmił resztkami swojej żywności, więc kilka z nich zleciało z wierzchu latarni aż do niego. Potem przybyło ich coraz więcej i zaczęły godziować lekko, furkotać skrzydłami nad jego głową. Szumy skrzydeł zbudziły go. Wypłakawszy się, miał teraz twarz jakiś spokój i rozpromienienie, a oczy jego były jak natchnione. Oddał bezwiednie całą swoją żywność ptakom, które rzuciły się na nią z wrzaskiem, a sam wziął znów książkę. Słońce już było przeszło nad ogrodami i nad dziewiczym lasem palmy i staczało się na między morze ku drugiemu oceanowi, ale i Atlantyk był przez pewien blasków w powietrzu widać było, więc czytał dalej. Tymczasem przenoś moją duszę tęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych. Zmierzch dopiero zatarł litery na białej karcie. Zmierzch, który jak mieje oka starzec oparł głowę o skałę i przymknął oczy. A wówczas ta, co jasnej broni Częstochowy zabrała jego duszę, przyniosła go do pól malowanych czerwone zbożem rozmaitym. Na niebie paliły się jeszcze długie szklaki czerwone i złota, a on w tych światłościach leciał ku stronom kochanym. Zaszumiały mu w uszach lasy sosnowe, zabełkotały rzeki rodzinne. Widzi wszystko jak było, wszystko go pyta, pamiętasz? On pamięta. A zresztą widzi pola przestronne, miedze, łąki, lasy i wioski. Noc już. O tej porze już zwykle jego latarnia rozświecała ciemności morskie. A teraz on we wsi rodzinnej. Stara głowa pochyla się nad pieśni i śni, na piersi i śni. Obrazy przesuwają mu się przed jego oczyma. Szybko i trochę bezładnie. Nie widzi domu rodzinnego, bo starła go wojna. Nie widzi ojca ani matki, bo go obumarli dzieckiem. A teraz wie się, jakby ją wczoraj opuścił. Szereg chałup ze światłami w oknach, grobla, młyn, dwa stawy, poddane ku sobie i brzmiące wesoło całą noc. Chórami żab. Niechbyś tej swojej wiosce stało nocą na widecie. Teraz przeszłość ta postawiła się nagle w szeregu widzeń. Oto znowu jest ładnym i stoi na widecie. Z dala karczma pogląda płonącymi oczyma i brzmi, i śpiewa, i huczy. Wśród ciszy nocnej tupotaniem głosami skrzypiec basetli. Ucha, ucha. To ułany krzeszą ognia pod kowkami, a jemu tam nudno samemu na koniu. Godziny wloką się leniwo, wreszcie światła gasną. Teraz jak oknie sięgnąć mgła i mgła nieprzejrzana. Opar widocznie podnosi się z łąk i obejmuje cały świat białym tumanem. Rzekłbyś zupełnie ocean, ale to łąki rychło czekać, jak derkacz odezwie się w ciemności i bąki zachuczą po trzcinach. Noc jest spokojna i chłodna, prawdziwie polska noc. W oddali bór sosnowy szumi bez wiatru jak fala morska. Wkrótce świtanie wschód bieli, jakoś i kury pieją już na zapłociach. Jeden drugiemu podaje głos z chaty do chaty. Wraz i żurawie krzyczą już gdzie jest wysoka. Łanowi jednak rześko i zdrowo. Coś tam gadali o jutrzejszej bitwie. Hej, to pójdzie i tak, jak pójdą inni z krzykiem i furkotaniem chorągiewek. Młoda krew gra jak trąbka, choć powiew nocy ją chłodzi. Ale już świta, świta. Noc blednie, z cienia wychylają się lasy i zarośla. Szeregi chałup
Młyn, topole, studnie skrzypą, jakby blaszana chorągiewka na wieży. Jaka ta ziemia śliczna, jaka kochana. W różnych blaskach juczni, oj, jedyna, jedyna. Cicho. Czujna wideta słyszy, że ktoś się zbliża. Zapewne idą zluzować warty. Nagle jakiś głos rozlega się nad Skawińskim. Hej, stary, wstawajcie, co to wam? Stary otwiera oczy, patrzy ze zdziwieniem na stojącego nad sobą człowieka. Resztki snu widzeń walczą w jego głowie z rzeczywistością. Wreszcie widzenia bledną i nikną. Przed nim stoi Jones, strażnik portowy. Co to, pyta Jones, chorzyście? Nie, zapomnieliście latarni. Nie zapaliliście latarni. Pójdziecie przez to ze służby. Łódź San Geronimo rozbiła się na mieliźnie. Szczęściem nikt nie utonął. Inaczej byście poszli pod sąd. Siadajcie ze mną, resztę usłyszycie w konsulacie. Stary pobladł. Istotnie nie zapalił tej nocy latarni. Kilka dni później widziano Skawińskiego na pokładzie statku idącego z Aspinwall do New York. Biedak stracił posadę. Otwierały się przed nim nowe drogi tułactwa. Wiatr porywał znowu ten liść, by nim rzucać po lądach i morzach, aby się nad nim znęcać do woli. Toteż stary przez te kilka dni posunął się bardzo i pochylił. Oczy były już tylko błyszczące na nowo, zaś drogi życia miał jeszcze na piersi swą książkę, którą od czasu do czasu przyciskał ręką, jakby w obawie, by mu i ona nie zaginęła.